Mau kemana, Bang? Anu Pak RW biasa, lagi mau ada urusan. Ada urusan biasanya naik motor. Mana motor? Itu motor saya pajaknya mati, Pak RW. Saya takut kemana-mana, tak ada polisi ketangkap lagi. Dibayar pajaknya dong. Ini justru mau dibayar, saya bingung bayar kemana. Saya nggak ngerti ngurus-ngurusin gituan. Gampang itu mah. Kan ada bagian yang tukang Ngurus pajak, pajak ngurus macem-macem dah dia mah. Bukan di kampung kita nggak ada kan. Kita nggak tahu siapa yang bagian ngurus-ngurus begituan. Ya kita cari. Ah, nggak ada yang Pak RW, ntar jajan banyak. Malas saya jajanin. Ah. Oh, saya cekak, nggak ada Pak RW. Bukan saya, nih ada temen saya. Dia bisa tuh. Ah, udah, saya Dia mau nyari. Koordinator bayar pajak dia. Dia kenal sama orang dalam. Enggak. Saya pengen ada ketipu. Udah, saya nyari sendiri, Pak RW, ya. Ya udah dah kalau begitu mah. Ya udah, ya. Ayo, Ayo, mana? Ya mau bayar pajak juga. Ya, pajak apaan? Ikut-ikut aja. Pajak tanah. On. Ayo dah. Mau kemana, kayak puyeng bener? Ya, kagak puyeng, gua lagi mikirin nih. Mikirin apa? Motor gua pajaknya mati. Berapa tahun? So, itu udah 5 tahun. 5 tahun? Iya. Ini bayar, On. Bayar bagaimana? Udah 5 tahun, udah kapan terima? Sama gua mah apa sih kagak bisa? Ya ilah, baru 5 tahun, motor 10 tahun aja sama gua mau beres. Beneran lu? Iya, lu tahu nggak di kantor pajak? Ah. Itu di dalam, Ah. di dalam semua itu. Wah, berarti pas banget tuh gua ketemu lu. Lu bisa ngurusin pajak motor gue? Ya, gua mau bilangin di kantor pajak orang dalam semua. Ya kenal sama lu berarti. Ini yang di dalam. Iya, dekat sama lu. Ya kalau yang di luar tukang parkir. Tahu. Ah. Enggak, lu bisa ngurusin pajak gua? Bisa. Kira-kira kalau 5 tahun berapa duit itu ya? 5 tahun, 5 tahun itu biasa. Motornya apaan sih? Bebek. Motor bebek. Iya, motor bebek 5 tahun. Ya, 2,5 juta pokoknya. Dendaan, taruh 3 juta lah. 3 juta? 3 juta rapi sama gua. Beneran nih? Lu beneran? Lu 2 jam udah jadi sama gua. Beneran, Dok? Lah gua. Gua lagi puyeng banget, kemana siapa yang ngurusin pajak gua kalau puyeng mati nih? Pas banget lu ketemu sama orangnya. Ya, iya. 2,5 ya? 3 juta. Ayo, 3. Gua bayar sekarang. Ya sekarang lu, gua ntar kesana pakai apa? Lupa banget nih gua emang lagi dapat inian. Gua nggak kuat gitu. Dah, gua. Gua nggak pakai hitung lagi kali ya. Orang ada angkanya sih udah. Nih. Duit lama nih. Iya. Pucet. 3 juta itu. 3 juta ini. Lah terus gua gimana? STNK gua di rumah. Ya elah, gua usah pakai. Ntar lu fotoin aja. Lu kirimin ke gua. Tiba fotonya bisa. Lu fotoin, ntar gua kirimin STNK yang baru. Buset dah. Lu gua. Segampang itu. Orang tahu gua lu. Ya udah, thank you ya. Iya. Lu mau kertas nggak? Mau kertas nggak? Aduh, kagak Ntar gua fotoin dah, gua fotoin. Iya. Gua kirimin surat jalannya. Iya. Jadi kalau di ntar ada razia apa, Ah. lu tunjukin aja pakai HP. Oh, aman jadinya. Ya aman. Ya, ya, Gua polisi semuanya gua kenal, On. Kalau lagi Oh. tugas. Berarti lu hebat ya, Do ya. Itu yang tugas nih polisi jalan, lu gua kenal semua. Dia kenal sama lu? Lu nggak tahu orang polisi mah ada namanya di sini. Udah. Ya, ntar Berarti kagak puyeng nih. Iya. Udah ya, gua mau ke laporan video dulu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Lumayan 3 juta ini. Iya. Kaget paling nggak habis sih 1,5 juta. Itu gampang dah, nanti dah. Beres. Iya, Pak. Iya, Pak, saya mau jual handphone saya. Iya. Buat bayar pajak motor. Jadi saya keliling baksonya itu tenang, Pak. Takut nggak kena razia. Handphone terbaru, Pak. Onyx 2. Iya. Oh, nggak bisa bantu ya? Ya wis lah. Ya doain aja ya, Pak. Ah. Gimana ini? Bingung amat korban. Mas Aldo. Apa kabar, Mas? Kenapa gini? Gini, saya mau bayar apa namanya? Gerobak bakso saya itu udah mati pajaknya. Lu gerobak masih kalau pajak. Lah kan ada motornya. Berarti motornya itu mah. Ya itu, tapi saya mau jalan-jalan ada polisi manggil, saya kabur. Emang mau apa? Takut ditangkap. Berapa kali saya lewat komplek polisi, panggil terus, saya kabur lah. Terus sekarang mau bagaimana? Saya mau jual handphone. Oh, jual handphone. Handphone terbaru loh. Nih kameranya aja bisa ngadep depan, bisa ngadep belakang. HP saya juga sama yang butut. Iya. Ya, Iya, Mas. Mau dijual berapa? Juta aja lah, yang penting biar pajak saya tuh aman. Jadi saya gerobak masuk ke komplek polisi gampang, Pak. Iya. Juta. Baru, Mas, ini. Nggak bisa ditambahin? Janganlah, kurangin lah kalau bisa. Cuman kan juga nggak bisa kurangin. Gitu. Oh, Tiga, alhamdulillah. empat, lima, enam, tujuh, delapan. Udah 700 aja lah. Oh. 700 aja. Udah bayar dah tuh. Nih, Aja. nih, handphonenya ya. Dijaga. Ya. Sampean dari mana memang? Tadi habis ketemu sama Oni. Kenapa dia? Sama, dia juga mau ngurusin pajak juga. Loh, sampean Iya. bisa? Alhamdulillah bisa. Wah, pas banget. Pucuk diulam, nasi pun tiba. Oh, begitu. Coba kembali. Oh, ya udah kalau gitu Cinta ulam pun tiba. Bisa dong bantuin saya. Eh, bisa. Berapa berapa tahun? Baru setahun doang. Ya ini baru setahun paling ke gope. Ya, ada. 3, 4, 5. Ih, ya. Alhamdulillah. Nah, pokoknya tungguin ntar gak jadi. Bener ya? Bener, jelas ini mah. Yes. Eh, fotoin STNK-nya. Dipoto. Iya, dipoto aja. Handphonenya itu. Saya pinjam dulu handphonenya, nanti saya foto, saya kasih lagi. Oh, iya. Ya gitu ya. Oke, siap. Terima kasih ya. Ya, sama-sama. Makasih lu, Mas Aldo. Yes. Emang kita kudu nolong orang, kudu rajin nolong. Aduh. Baik, kenapa? Bayarnya mau kemana? Mau bayar pajak, Bang. Bayar pajak tanah? Iya, mau ke kelurahan. Saya aja nggak pernah bayar pajak ke tanah saya. Eh, harus bayar pajak itu sekarang wajib. Oh gitu sekarang? Iya. Saya belum pernah bayar pajak nih, Pak RW. Ya udah, cepet cari orang. Ayo Ke dah. kelurahan ya. Saya mau ke sana dulu, Pak RW. Ya, saya mau ke kelurahan. Alhamdulillah, emang kalau rezeki banyak. Tadi ini emang HP gua. Tuh, dua, tiga. Tambah lagi tadi HP dari itu si Ian Kang Baso. Eh, HP yang dari si Ian mana ya? Coba deh. Assalamualaikum, Bang. Eh, waalaikumsalam. Pak RW mau kemana? Saya mau nyari biro jasa. Biro jasa. Iya, mau bayar pajak tanah, bumi dan bangunan, bisa nggak bantu? Ya elah, ngapain sih kalau nyariin biro jasa? Nah, Sama saya, Be. ANT bisa. Dia lah lurah mamang saya. Alhamdulillah. Itu kalau tanah 100 meter berapa ya kira-kira? Ya iyalah, iyalah tanah 100 meter dikit bener, paling nggak 2,5 juta. 2,5 juta ya? Nah, ini Cukup itu pasti di segini emang. Kurang. Kurang. Ya, nah segini mah pas ini. Saya ini buat beli rokok, ntar temen-temen banyak yang minta ntar. Ontong rokok ben tak bengek. Yang bener nih ya, Ya ntar saya urusin. Saya tungguin kabar. Ya ntar saya ke rumah ngambil suratnya. Ya. Pokoknya gampang, nanti saya fotoin aja surat mah. Oke, siap. Rapi. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Tapi apa? Rapi. Oh, Kata rapi, tapi. Rewe. Oh, HP gua mana ya? Yang tadi beli sama si Ian. Si Ian jual HP. Gua bayar gope. Eh, sejuta. HP nya dikasihin, fotoin aja ntar STNK-nya. Motornya pakai apa? Ya, HP-nya gua balikin lagi. Si Ado kemana ya? Hah, katanya ngurus cuma 2 jam. Lah udah sore begini belum kelihatan. Gua malah udah bayar lagi 3 juta. Hah. Dok, Dok. Pusing amat kelihatannya, Bang. Ya gimana nggak pusing, Pak RW? Hah? Saya ngurusin pajak sama si Aldo. Katanya cuma 2 jam, 3 juta pajak motor saya. Lah belum kelihatan batang hidungnya. Berarti sama dong, saya juga ini udah nunggu sampai sore begini. Ya, lu ngurus apa? Ngurusin tanah, dia udah minta duitnya lagi. Sama si Aldo? Iya. Katanya dia biro jasa yang terkenal. Ya kita tungguin dah. Kali benar. Wah, sore begini belum kelihatan dia batang hidungnya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lihat Aldo nggak? Saya gerobaknya ditahan polisi. Wah, kenapa ditahan polisi? Itu pajak motornya belum hidup. Mau udah lusin pajaknya? Sama si Ngado katanya bayar 1 juta, saya kasih 1 juta, terus saya minta foto, saya tuker sama handphonenya 500. Wah, berarti kita kena tipu ini. Di sana ya? Orang-orang dia juga. Bukan gitu. Eh, iya, Pak. Ngumpul. Iya, Pak. Gitu ya. Iya. Si Aldo kalau ketemu pokoknya tak ajar aja. Itu barusan Aldo lewat. Mana? Barusan lewat. Aldo. Aldo. Iya. Eh, busek. Eh,